наверное. Мақұл еске. Баштай берели бе? Ооба, баштай берейли. Мгм. Так, можете включить камеры свои? Я посмотрю, кто у нас есть. Да? Саламатсыз бе жеке? Саламатсыздар ба? Рахмат, рахмат. Вижу, вижу. Мгм, мгм. Хорошо. Ну, у нас уже Саламатсыз ба, жеке? немного. Да, саламатсыздар ба, саламатсыздар ба. Хорошо. Мгм. Меня тоже видно и слышно? Мгм. Вот, жеке. Ага, очень хорошо. Очень хорошо. Очень приятно. Молодцы, молодцы. Ага, хорошо. Так, таныштырып кетейін, да? Так, скажите, меня слышно и видно? Ой, Мгм, өзіңізді көрініп жатасыз. мгм. Ага, анда баштай берели, да? Так. Менің атым Белла Капарова. Я работаю в Центре помощи детям Терек в городе Каракол. Я психолог. Мы работаем с детьми, подростками и с родителями. А, Сегодняшняя тема нашей встречи посвящена сказкам. Вы это видели, да, в программе? Ооба, көргөнбүз. Мгм. Билебиз ооба. В программе. Мен орысша сөйлей берсем, түшүнөсүздөр да. Эгерде түшүнбөй баратсаңыздар, колуңуздарды көтөрөсүз и суроо бересиз. Уялбай эле мени токтотуп и задаем вопросы. Хорошо? Мгм. Договорились. Хорошо. Итак, тема моей. Вот мына кетти суроолор. Мен кыргызча айтканга, конечно, аракет кылып турам, аракет кылам. Сиз мага жардам берип туруңуздар. Сураныч. Но бирок орусча сүйлөгөндө мен толугураак айта алам да оюмду. Хорошо? Уялбай эле токтотуп сураңыз, хорошо? Рахмат. Мақұл. Рахмат. Чоң рахмат. Ага. Итак, меня зовут Белла Капаровна, и я психолог. И я работаю с Я детьми. работаю с детьми. Поэтому, Поэтому ну что там, кто-то выключите, пожалуйста, микрофоны. Урматтуулар, микрофондорыңарды өчүрүп койгула, а то фонить этип атат, да? Мы работаем с детьми, поэтому очень часто применяем сказки в своей работе. Применяем сказки. Почему сказки? Потому что дети очень хорошо понимают сказки, особенно маленькие дети. Если вашим детям от 3 до 10 лет, то это очень хороший инструмент. Скажите, вот прям чатқа жаза берсеңиздер, канчада балдарыңар? Мен чатты окуп турайын, Кичинекей балдардын ата энеси барбы азыркы сабакта? Мгм. Вот, отлично. 2-3 года, 9 лет. Как раз тот возраст, когда можно применять сказки. Жети жашта деп атасыздар. Эң сонун бала кичинекей кезинде, вот до 10 лет, сказка аркылуу иштесе болот. А балдар чоңураак болсо, допустим, 12, 14, 13 жашта, алар менен биз сказка эмес, а башка жанрдагы э, работаем с другими произведениями, да, например, новеллы, басни, мифы и другие литературные произведения. Можно с этим работать. Итак, сказка. Почему сказка? Когда мы
смотрим на ребенка, мы видим, что он играет, да, как-то общается с людьми, общается со своими сверстниками. И когда мы на него смотрим, мы получаем какую-то информацию. Бала мондай экен, мынтип атат, мындай ойнойт экен, мындай ойлонот экен деп, кандайдыр бир өзүбүзгө жыйынтык чыгарып алабыз. Бирок ошол жыйынтыктар дайыма эле туура болбой калат да. Анткени баланын жүрүм турумунан башка, сөздөрүнөн башка, ойлорунан башка дагы бир ички дүйнөсү бар. Туурабы? Ички дүйнөсү бар, сезимдери бар, кандайдыр бир көйгөйлөрү бар, какие-то переживания есть. И мы не всегда можем это понять. Сен азыр эмнени сезип атасың деп суроо берсек балага, бала аны көп учурда айта албайт. Анткени ошол сезимдерди ал түшүнө албайт. Бул кезде, бала кезде түшүнө албайт. Анын сөз байлыгы дагы жетпейт ошол сезимдерди көркөмдөп бергенге. И мен азыр эмне үчүн ушинтип атам, эмне үчүн мен азыр ачууланып атам, ыйлап атам же таарынып атам, ал аны мындай биле албайт да, ошон үчүн айтып бере албайт. Ошон үчүн балабызды жакшы түшүнөм десек, обязательно нужно понять его чувства, понять его чувства. И это очень хорошо получается, когда мы знаем, когда мы рассказываем ему сказки. Вот когда мы рассказываем сказку, ребенок погружается, прям ушел сказканын ичине, жомоктун ичине кирет дагы, и ошол башка дүйнөдө жүргөнсүп калат да. Он погружается в сказку и начинает жить в этой сказке. И тогда его чувства поднимаются, сезимдери мындай көтөрүлүп, ошол сезимдерди биз ата эне көрүп, байкап калсак болот. Ошон үчүн сказка деген, жомок деген абдан жакшы нерсе бала үчүн, ата эне үчүн, баланы түшүнүш үчүн абдан жакшы нерсе. Деги эле жомок кандай роль ойнойт баланын болушунда, баланын чоңоюшунда? Кандай деп ойлойсуздар? Барбы? Кто-нибудь хочет ответить? Как вы думаете, какую роль играет сказка в жизни ребенка? Баланын ой Жомок жүгүртүүсүн өстүрөт, өзүн эркин сүйлөгөнгө үйрөнөт. ошондой эле балдарды тарбия жаатында тарбиялык мааниси бар жомокторду көбүрөөк окуп беришибиз керек. Акыл эс жагынан, ой жүгүртүүсү жагынан дагы өнүктүрөт да жомок. Да, эң сонун. Дагы барбы пикирлер? Здравствуйте. Ну, они, наверное, еще подражают то, что вот, ну, героев в сказке. И появляются любимые герои, и вот и начинают вот подражать. И самое, ну, и самое главное то, что воспитывает к доброте, что нужно Да. быть добрым, честным. Да, спасибо, да. То есть роль сказки в жизни ребенка, она огромная, огромная. Это мы даже себе не представляем, сколько получают информации о жизни, представлений о жизни ребенок из сказки. Поэтому сказка – это самый древний жанр устного творчества, да? Самый древний. У всех народов, у всех национальностей, у всех людей когда-то была сказка. Да? Это самое древнее, что могли рассказывать люди своим детям. Какие сказки вы в основном рассказываете своим детям? Кто-нибудь вообще рассказываете сказки вы? Ооба, көбүнчө баягы жаныбарлар жөнүндө аябай кызыктуу болот да, жаныбарлар жөнүндө айтсакчы. Анан тарбиялык жөнүндө баягы акылдуу бала, кандай болуш керек бала мисалы деген мындай эмеде айтсак болот да. Мен мындай болушум керек, моундай бала болбошум керек деген балдарда сезим пайда болот да көбүнчө. Абдан жакшы, да. Кто рассказывает сказки каждый день? Есть такие участники?
чатқа жазсаңар болот. саламатсыздар. Мен көбүнчө баягы воспитательныйда баягы сабактарда мисалы айлана чөйрөдө жаныбарларды сабак өткөн болсом, сөзсүз күндүн экинчи жарымында ошол жаныбарларга байланыштуу жомок окуп берем да балдарга. Мгм, мгм. А где вы берете эти сказки? Каяктан алып окуп бересиздер? Менде баягы 365 күнгө жомок деген китебим бар. Ошол бөлүштүрө алам, ошол китепке ошол сабакка ылайыктуу жомок окуп берем. Эң сонун, эң жакшы. Мгм. Сиз жумуштан окуп бересиз, аларды? Ооба, жумуштан окуп берем. Мгм. Вот пишете, к сожалению, каждый день не читаем сказки, да? Мгм. Один раз, мгм. Да, по-разному, да? Таппай калганда өзүм жоңтурду ойлоп табам аргандай. Отлично, да? Вот очень хорошо. Когда не с чего читать, лучше сочинять самому. Вот на самом деле сказку лучше надо придумать самому. Почему? Сегодня как раз ушул жөнүндө сүйлөшөбүз да, эмне үчүн сказканы биз өзүбүз ойлонуп чыгарышыбыз керек. Хорошо? Ушул жөнүндө сүйлөшөлү. И как вы правильно говорите, сказки любят, понимают все дети. Все дети понимают, и им это интересно. Невозможно представить ребенка, который не любит сказку. И обычно сказка это всегда вымысел. Это болбогон нерселерди жомокко айтып беребиз, да? Мындай, то, что не может быть в настоящей жизни. То есть сказка это всегда вымысел. Но там всегда есть человеческие ценности, да? Это всегда, как вы уже сказали, сказка всегда несет какой-то смысл, да? Что такое добро, что такое зло, что такое честность, что такое ложь и так далее. То есть через сказку это можно лучше всего рассказать. И в сказке можно воспитывать человеческие качества. Когда ребенок переживает вместе с героем сказки, он прям вместе с ним живет, да? И он тогда учится различать эмоции и чувства. Биз азыр айтып атабыз го, азыркы заманда эмоционалдык интеллект көп рольду ойнойт. Вот сейчас не важно твои профессиональные качества, но важно, как ты умеешь общаться, как ты умеешь понимать другого человека, как ты умеешь понимать себя. Вот это важно. И ушундай адам, эмоционалдык интеллекти күчтүү адам, бул деген өзүн жакшы ала алат да, жакшы мамилелерди түзө алат, жакшы түшүнө алат башка адамдарды, и ошондон өзүн мындай ишенимдүү жүрүм турумду практика кылат. Ошон үчүн эмоционалдык интеллектти күчөтүш керек, да, надо работать над этим сейчас. И это очень хорошо получается через сказки, потому что когда я слушаю сказки, когда ребенок слушает сказки, он прям живет, ошол персонаждын сезимдерин прям жакшы түшүнүп, жакшы ошону менен сказканын жомоктун башынан аягына чейин жүрөт дагы, ошону жакшы сезе алат. И поэтому у него формируется вот такой эмоциональный интеллект. Да, сказка расширяет его аң сезимин кеңейтет, да, жомоктор баланын аң сезимин кеңейтет. У него лучше, значит, он понимает окружающий мир, он понимает, что мир большой, это не только моя комната, это не только мой детский сад, это не только моя мама и моя воспитательница, а мир гораздо больше, он очень большой и очень интересный. И через это у ребенка появляется мотивация к учебе. Чем больше мы рассказываем сказок ребенку, тем больше у него интерес. И тем лучше потом ребенок учится в школе и вообще по жизни. Да,
также ребенок в сказке учится тому, как взаимодействовать, да, друг с другом, как можно разговаривать, как можно решать какие-то ситуации, какие слова можно говорить, да, сөз байлығы кеңейеді. Все, что вы сказали все правильно. И, но еще сказка может формировать у ребенка представление о мире. Вот без психологтар айтабыз. Егерде вот какая сказка любимая у человека, да, можно узнать, как он будет потом дальше жить. Как он потом дальше будет жить. Вот скажите, например, Уғлатам, жақсы. түсініктілі болып аталы? Мен жақсы. Түсінікті. Түсінікті. Азыр мен сказка жөнінде айтып бүтөйүн, анан сиздердин суроолоруңузга жооп берип баштайм, хорошо? Хорошо? Вопросы я потом посмотрю в конце. Мақұл, И вот, Эжеке. хорошо. И если рассказать, у каждого ребенка есть любимая сказка, да? И вот если в этой сказке ребенок любит, ему нравится один персонаж, то он будет стараться быть похожим на него. Вы уже сказали, да, что он будет подражать. И возможно такое, что когда он вырастет, он тоже будет похож на этот персонаж. Ну вот, например, есть известная сказка «Золушка» жөнүндө, да? Помните? И там эта Золушка, такая бедная, несчастная девочка, вдруг становится принцессой. Помните, да, эту сказку? Это очень красивая, интересная сказка, но она может Микрофонларды өчүрүп алгылачы, угулбай атат кыздар. Рахмат. И ну, о чем там говорится? Что Золушка, бедная Золушка, которая постоянно что-то делает, да, убирается, стирает, она все умеет, все может, и она потом превращается в принцессу. И когда такую сказку слушает маленькая девочка, она может себе подумать, что если я научусь все делать, если я всегда буду все делать, если тынбай оокат эле жасап жүрсөм, если я не могу сказать нет, то я стану принцессой. Может так подумать девочка, и когда она вырастет, она действительно вот такая станет. Она оокат деп жүрүп көнөт дагы, но не факт, что она встретит этого принца. Понимаете? Вот мне интересно, среди вас есть такие женщины, которые оокат деп эле жүрүшөт? Ооба, мен көбүнчө ошондоймун, үйдүн оокатын кылып атып, сабакка азыраак көңүл бургам десем болот. Ошон үчүн мен ошо сказкалар менен көбүнчө кыздарым менен иштейм, өзүм сказкадагы ролдорду өзүм ойноп берем кыздарыма. 2 кызым бар. Кыздарыма көбүнчө ойноп берем да, өзүм оюман чыгарып. Отлично. И вот смотрите, когда вы придумываете сказки, нужно придумывать такую сказку, которая научит вашего ребенка быть не только сильной, а быть счастливой. Понимаете разницу? Сказки должны научить наших детей быть не только сильными, умными, выносливыми, храбрыми, но они должны научить быть счастливыми. Понимаете разницу, да? И поэтому, вот чтобы это суметь сделать, у взрослого, кто рассказывает сказку, мы должны сами быть эмоционально грамотный болушубуз керек да, туура сказканы айтып бериш үчүн. Туура сказканы тандап, туура сказканы чыгарып, туура ошону айтып бериш керек да. Суроо берейин деп атасыздарбы? Так. Вот, и мы рассказываем это эмоционально.
Когда мы рассказываем сказку, мы должны рассказывать очень интересно, прям роль гирип, да, мы входим в роль и рассказываем, чтобы ребенок слышал эмоциялардың барын, интонацияларын барын уккандай болуш керек та бала. Например, жөнкө эле айтып бербейбиз. Жили-были дед да бабка, была у них курочка рябка, и однажды курочка снесла яичко деп окуп бербейбиз. Мы рассказываем аябай көркөм деп беребиз, да? Жили-были дед и баба. Была у них курочка ряба. И эта курочка ко-ко-ко-ко-ко-ко ходила во дворе. Мы, то есть интонацию добавляем, да, мимику добавляем, голос добавляем. И однажды снесла это яичко, эта курочка, яичко. И не простое, а золотое. Золотое. И вот дед бил, не разбил. Бабка била, не разбила. Положили они яичко на полочку и легли спать. А ночью по полочке бежала мышка. Пи-пи-пи-пи. Хвостиком вильнула, задела яичко. Яичко покатилось, упало и разбилось. Утром дед встал, увидел, что яичко разбил, и плачет. Бабка тоже увидела и плачет. Подошла курочка и сказала: не плачь, дедушка, не плачь, бабушка, я вам другое яичко снесу, не простое, не золотое, а простое. И стали они жить, поживать и добра наживать. То есть сказка это переводканда, мы должны мимически показывать, да, что случилось. Дед бил, да, бил. Видите, да, мы хмурим брови, потому что показываем, что он не может разбить, и он злится, да. А потом дедушка плачет. Мы показываем губами, да, что он плачет. Голосом показываем, руками показываем. И это все ребенка учит мимике, учит, какая мимика показывает какую эмоцию, показывает, какие эмоции в различных ситуациях должны проявляться. Вот это и есть эмоциональный интеллект. Потом он себя будет хорошо понимать, и он будет понимать, что сейчас происходит с другим человеком. Он будет правильно понимать, и он будет правильно тогда делать реакцию, да, на эмоции другого человека, на свои эмоции и на другого человека. Поэтому важно рассказывать сказки через мимику и жесты. Хорошо? Глаза, очень хорошо применять глаза, да, использовать вот глазами показывать, где важно, где весело, где страшно. Глазами тоже нужно показывать. И тогда ребенок еще больше погружается в сказку, и он прям в этой сказке начинает жить. И он начинает переживать все эти эмоции, все переживать и таким образом знакомиться с эмоциями. И когда мы рассказываем сказку, лучше не делать паузы. Например, мы рассказываем сказку, да, а ребенок уже погрузился в сказку, он уже в сказке живет, и вдруг звонит ваш телефон. И вы говорите: алло, и ушли. Так не пойдет, потому что ребенок остался в сказке. Так не пойдет. Нужно, чтобы он завершил свои эмоциональные переживания в сказке. То есть вы лучше не отвлекаться, да? Быстренько ответьте и возвращайтесь в сказку. Или там, допустим, кто-то к вам пришел. Нельзя бросать ребенка в этой сказке. Хорошо? Это понятно. Дальше. Во время сказки ребенок может что-то спрашивать, да, что-то ему непонятно, или он переживает сильно, да, или он рассказывает вам что-то про то, что он понимает, да, комментирует что-то. И тогда вам не нужно сильно останавливаться, нужно сказать: давай мы послушаем сказку до конца, а потом обсудим, чтобы он не выходил из сказки. Да? То есть мы реагируем на его вопрос и продолжаем дальше.
Но то, что он спрашивает, то, что он говорит, нужно обязательно запомнить или записать. После сказки это нужно обсудить. Мгм. Там микрофон опять включили, девочки. Так, обращайте внимание на то, как ребенок слушает сказку. Потому что иногда он может волноваться, иногда он может спрашивать, задавать вопросы, прерывать сказку. Или он может часто задышать, или он может покраснеть, побледнеть. И когда вы это видите, значит, вы понимаете, что вот эта ситуация, которая в сказке сейчас описывается, для него имеет большое значение. И вам нужно подумать, а что же происходит, какую ситуацию ребенку напоминает эта сказка. Да, помните, мы говорили в начале, что сказка помогает понять внутренний мир ребенка, что он переживает. Ал өзү айта албайт, то есть сезимдерин. Бирок ошону жомокту айтып берип аткан кезде ушундай реакцияларга күбө болуп калсаңыздар, анда ушул жомокко окшогон ситуацияга балаңыздын ситуациясы бар. Да, и ошол ситуацияны абдан мындай он переживает, тынчсыздандырган ситуация болушу мүмкүн. И ошого көңүл бурабыз. Түшүнүктүү болуп атабы, урматтуулар? ооба, түшүнүктүү. Мгм. Хорошо. И кандай жомокторду биз колдоно алабыз? Любой эле жомокту окуп берсе болот, айтып берсе болот да балага. И народные сказки, и өзүбүздүкүн кыргыздардын народные сказки, да, и другие народные сказки зарубежные можно, и современные сказки можно читать. Но лучше всего, еще раз скажу, нужно читать, нужно сочинять свои сказки. Когда вы начнете сочинять свои сказки, тогда ваш ребенок тоже научится сочинять. Оказывается, можно самому сказку придумать. Потом вы начнете сказки вместе сочинять. Сиз башын баштайсыз, а балаңыз потом уланта берет. Потом опять вы вмешиваетесь, потом он дальше продолжает. И тут очень важно, чтобы вы слушали, что говорит ребенок. Тура жомокту, ошо сиз экөөңүздөр чыгарып аткан жомок нугунан чыкпасын да. Сиздин бир максатыңыз бар да, азыр бул жомокто мен моундай ситуацияны чечем деп, сиз в каком-то определенном направлении придумываете сказку. Ошол нуктан чыгып кетпеш үчүн балага көп эме бербейбиз. Ход, да, мы берем управление в свои руки. Итак, кандай учурларда биз сказканы ойлонуп чыгарып турушубуз керек. Эгерде балаңыздын настроениясы бир кандайдыр болуп атканда, когда у ребенка есть какая-то проблема, вы тогда можете сочинить свою сказку. Ну, например, ребенок не хочет ходить в садик, да? У него в садике какой-то конфликт с каким-то ребенком, да? И ушул проблеманы чечиш үчүн сказка жомокту чыгарабыз. Хорошо? То есть бесполезно вообще балдарга 1 жаштан 7-8 жашка чейин бир урушуп же бирдеме түшүндүрүп берүү бул деген иштебейт да. Анткени баланын мээсинде префронтальная кора деген вот лобная часть, анализ жасай турган бөлүгү, мээнин бөлүгү, ал иштебейт. Просто эле иштебейт. Мээнин ал бөлүгү 18-20 жашка чейин мындай бышып баштайт да, деп айтса болот. Головной мозг, префронтальная кора, она созревает только к 20-25 годам. Ага чейин бала мындай четкий анализ бере албайт да өзүнүн жүрүм турумуна. Тем более балабыз мындай 1-10 жашка чейин
вообще анализ деген жоқ. Ошон үчүн урушканыбыз мындай эле тепке кеткен нерсе деп койсок болот да. Он не понимает, ребенок не понимает, почему ругают, что хотим мы от него и так далее. Поэтому важно, чтобы мы вот это айта турган сөздөрүбүздү через сказку айтсак, ошондо жакшы кирет. Итак, туура сказканы чыгарыш үчүн, туура сказканы ойлоп чыгыш үчүн кандай эрежелер болуш керек? Эң биринчиден, жомогуңуздун каарманы сиздин балаңызга окшош болушу керек. Же адам образында, же животные, да, могут быть. То есть, например, если мы хотим рассказать, что ребенок не хочет ходить в садик, мы можем сказать: жил-был медвежонок. Медвежонка звали Мишка. И Мишка ходил в садик. Но однажды в садике он поругался с волчонком. И после этого он не захотел ходить в садик, потому что он боялся волчонка. Каждый раз, когда мама его будила утром, чтобы отвезти в садик, он начинал плакать, капризничать, он не хотел одеваться и просил маму: можно я сегодня не пойду в садик? Да? Ошентип башын баштайбыз. То есть максимально балаңыздын ситуациясына окшоштуруп, ошо жомоктун каарманын ушинтип көркөмдөп баштайбыз. Здесь понятно, да? Потом дальше нужно описать ситуацию, да, где он был, вот тут, ну, что он поругался в садике, например, да, с кем-то. Это ситуация. Следующий этап сказки – это ушел проблеманы кандай чечти медвежонок садигинде, кандай жол менен чечти. Ошону вам нужно сочинить. Например, но мама его все равно попросила пойти в садик. И когда они шли в садик, им встретился на пути старая мудрая сова. И она сказала: Мишка, почему ты идешь без настроения? Ты идешь в садик? Да, я иду в садик, сказал Мишка, но я не хочу идти, потому что там меня не любят, там со мной дерутся и ругаются. Кто же с тобой ругается? Спросила сова. И дальше вы придумываете, да? Вы придумываете, как можно разрешить эту ситуацию. Вы как взрослый человек, вы знаете, да, как можно разрешить эту ситуацию. И вы рассказываете это про медвежонка. Что сова ему сказала: а сделай вот так. Она прошептала ему на ушко что-то, какой-то секрет. И Мишка обрадовался и пошел в садик. Когда он пришел в садик, ну, например, он поздоровался со всеми и сидел спокойный, занимался своими делами. И к нему пришел опять волчонок и сказал: ну что, опять пришел? Давай я с тобой буду драться. Но медвежонок уже не стал реагировать, как раньше. Он не стал его бояться, он не стал с ним ругаться. Он сказал: волчонок, почему ты ко мне лезешь? Почему ты хочешь со мной драться? Почему ты хочешь со мной ссориться и обижать меня? Да? И волчонок не ожидал такого вопроса. Он задумался и сказал: не знаю. А медвежонок ему сказал: вот ты, если не знаешь, давай тогда мы с тобой просто будем играть вот в такую-то игру или что-нибудь в этом роде. То есть здесь уже все зависит от того, насколько родитель сам эмоционально прокачан, да? То есть некоторые родители могут сказать: и медвежонок пошел и ударил волчонка. Тура болобу ошондой. Албетте бул тура эмес чечим, да? Не надо учиться в сказке драться ребенка, а нужно его учить мирно, конструктивно решать этот вопрос. И вот это делается все через проигрывание вот в этой сказке. То есть сказку сочиняете так,
как бы вы ему объяснили просто в жизни, вы бы сказали, да, сен антпе, да, сен тигинтпе, да, сен айтсаң болмок тиги балага, мынтип тигинтип. Вот это и не надо говорить ребенку. Это нужно сказать через сказку, через вот этого медвежонка и волчонка. Түшүнүктүү болуп атабы? Урматтуулар, барсыңарбы? ооба эже түшүнүктүү. Түшүнүктүү эжеке. Ага, хорошо. И когда вы вот это расскажете ему, и потом, и нужно завершить последний этап, 4-й этап сказки, нужно сказать, с тех пор медвежонок всегда вел себя так, и больше его никто никогда не обижал, потому что он ни с кем не ругался, а потому что он задавал нужные вопросы тем, кто хотел его обидеть. И тогда становилось всем все ясно. С тех пор медвежонок и сам не попадал в такие ситуации, и всем советовал вести себя вот так. Не бояться, а задавать вопросы. Угу. Вот это позитивный финал. Позитивный финал, ну, счастливый конец сказки, это и есть цель нашей сказки. И когда мы разговариваем с детьми вот так, через сказку, они понимают лучше, чем если бы мы просто ему говорили, ай, бала, мон сен болмок, тин сен бол, эмкиде мон макулву тин, мон типайт. Деген он это не запомнит, не поймет. И вот для этого нужна сказка. Ошон үчүн ушундай жомоктор аркылуу баланын түшүнүгү мындай кеңейет да, аң сезими кеңейет, и мы даем ему дополнительные инструменты для того, чтобы он понимал себя и других. После этой сказки, если все получилось, да, вы должны задать вопрос. Балам, айма айтчы, медвежонок и мне болуптур. То есть вы проверяете, правильно понял, да, ребенок сказку или не очень правильно. И он вам рассказывает. Садикке барганда урушуп кетиптир да, коркуптур да карышкырдан деп. Анан эмне болуптур деп сурайсыңар. То есть все спрашивайте. Анан деген ал садикке баргысы келбей, мамасына күндө ушинтип суранып туруптур да, суранып жүрүптүр. Барбай эле коеюнчу деп. Анан бир жолу все равно жолдон баратканда үкү келип бир совет айтат, кеңеш айтат. И ошол кеңеш менен медвежоноктун ситуациясы оңолуп кетти деп. Вы должны это услышать, да? Услышать, что ребенок правильно понял сказку. И потом опять задаете самый главный вопрос. Анда кандай өзүңдү алып жүрүшүң керек экен? Вдруг сенде ушундай ситуация болуп калат десе, и балаңыз ушул выходты айтып бериши керек. Жомоктогудай. Вы вот это все закрепили, и ребенок ваш лег спать, например, и это хорошо. Значит, это все усвоится. Лучше такие сказки рассказывать на ночь. Любое жаңы нерсени балама айтып берем десеңиздер, түшүнүш үчүн аны деген перед сном айтыш керек. Уктардын анткени уктап атканда мээси ошону информацияны, маалыматты иштеп чыгат, обработка кылып, и мээсине мындай памятине салып, полочка менен салып коет. Понятно? Рассказываем на ночь. Но если вы рассказали сказку днем, тоже очень хорошо. Сказку можно закрепить через рисунок. Вы говорите, а теперь давай порисуем, давай нарисуем медвежонка, волчонка, сову, все что угодно по этой сказке. Можете нарисовать или вылепить из пластилина. Ошондо дагы жомоктун маңызы, жомоктун максаты орундалат. Вот и все. Любая сказка поможет найти правильные ответы на сложные ситуации, которые возникают у ваших деток. Ну вот у меня все. У меня сегодня все. Я посмотрю ваши... Да. Баягы жомок түшүнүктүү болуу үчүн мен мисалы сабак берип атканда баягы балдарга ошол каармандын сүрөтүн тартып койсом абдан да эме болот экен да, анда сөз эме кылсам жакшы болот экен да.
Да, ошону айтып атпайбызбы? Обязательно сказкадан кийин ошол сүйлөшөбүз, да, сказка жөнүндө. Мы должны убедиться, түшүндүбү бала же бирдемесин түшүнбөй калдыбы, укпай калдыбы. Ошону биринчи билебиз. Андан кийин, если он все правильно понял, то тогда мы рисуем ошол из этой сказки главного героя, да, рисуем, и ошону менен иш аракетибиз мээсинде мындай эметип калат да, кирип, и дальше ребенок будет вести себя так, как в сказке. Понятно, да? Рахмат сизге. Чоң рахмат. Кошумчаңызга. И посмотрю вопросы. Посмотрю вопросы. Да, рассказывайте детям только обязательно 4 этапа, да? Во-первых, ваш герой сказки должен быть похож на вашего ребенка. Ну, не так, чтобы он узнал себя, чтобы был похож. Лучше, если это будет животное. Второе, чтобы была ситуация, похожая, как у ребенка. Ну, например, не хочет ходить в сад, или не хочет кушать, да, или боится темноты, или боится собаку, да, то есть любую ситуацию можно превратить в сказку. Потом мы должны найти какое-то решение, да, это третий этап, решение с помощью чего угодно, да, может быть, там появилась добрая фея, или появилась мудрая сова, или там открылся какой-то волшебный сундук, что угодно, да, чтобы решить эту проблему. И четвертое, нужно обязательно показать, что герой сказки выиграл. В конце концов, он выиграл. Он пошел в садик, он хотел ходить в садик, или он стал кушать хорошо, или он перестал бояться темноты, или он перестал бояться собаки, и даже стал дружить с собакой. Да? То есть обязательно вот эти 4 этапа нужно, чтобы были хорошие сказки. Сказки, которые реально поможет ребенку справиться с некоторыми проблемами. Но если ваши проблема вашего ребенка немножко глубже, да, немножко более серьезное, тогда, конечно, лучше обращаться к специалистам. И специалисты могут для вас сочинить нужную сказку. Рахмат, рахмат. Жакшы, сиздерге пайдалуу болсо эле, бул менин максатым, значит, орундалды. Рахмат, рахмат. Мгм, мгм. Баланын өзүн кыйыр түрдө каарман кылып коем. Туурабы ушул? Кыйын, да? Кыйын, да. Всегда, ваш ребенок всегда в сказке должен быть сильный. Но не сразу. Если, дагы бир жолу айта кетейин, если у ребенка настоящая ситуация такая, что он слабый, да, что он чего-то боится, что он чего-то не умеет, что он чего-то стесняется, то сказканын ичинде сразу эле кыйын боло калбайт да. Андай сказканы ал кабылдай албайт, подсознаниясына кирбейт. Сначала сказканын биринчи, экинчи этабында ошондой болуш керек. Жомоктун каарманы дагы ушундай слабый, стеснительный, застенчивый бала болуш керек да, же этот животное. И только потом, благодаря каким-то действиям он становится сильный, да, и потом уже ошондо туура болот. Жооп бердимби? ооба туура, чоң рахмат. Мария бериптир да. Так, өзүбүздүн турмушка жашоо шарттуу байланыштырып балага жакпай калганда өзгөртүп келгендей сөзсүз аягында жакшы нерсемен. Да, обязательно, обязательно. Но баланын аң сезими мындай ишениш керек да, ошол жомоку ишениш керек. Ошон үчүн дагы бир жолу айтып кетем. Сказканын биринчи, экинчи этаптары балага и баланын ситуациясына, реальный ситуациясына окшош болушу керек. Окшош. Потом үчүнчү этабында күчтөндүрөбүз жомоктун каарманын, да? И ошондо бала кабыл алат, деп. И потом төртүнчү этабында уже каарман баттыр болот, күчтүү болот, герой болот, и ошондо сказка өзүнүн максатына жетет. Түшүнүктүүбү? Так. Конечно, да.
сказки должны читать не только мамы, но и папы, да? Тем более, мындай аталар деген эмоциональныйраак болушат да, алар и арстанды дагы жакшы көрсөтүп алышат да. И кичинекей чычканды дагы мындай смешно айтып бере алышат, и балада мындай жакшы кошумча, жакшы мындай мурда көрбөгөн эмоцияларды көрсө сонун болот да. Деп эметип калат. У него эмоции появляются, да. Всегда, когда есть эмоции, любой нерсени эмоция менен жасаса, бала батыраак и жакшы эффективдүү кабыл кылат. Поэтому аталар аралашса, сонун болот, жомок айтып беришсе. Ага. Так. WhatsApp номериңизди берсеңиз, не только жомок кокус психологиялык маселе жаралса, сизге түшүнбөгөн суроолор болсо сурап билип турсак болот. Да, менин телефонумду жазып алсаңыздар болот. 704 706 106. Үлгүрүп атасыздарбы? жети жүз төрт 706 106. Рахмат эжеке. Да, ушул номерге жазсаңыз, я могу подарить вам сказку. Какую-нибудь сказку. Потом өздөрүңүздөр Кайталап коесузбу эжеке? 704 706 106. Рахмат. Если вы мне напишите, нужна сказка для темноты или там еще для чего-то, я постараюсь вам подарить первым 5 написавшим. Я подарю сказки свои или других авторов, которые вы можете перевести на кыргызский язык и рассказать своим детям. Хорошо? Первые 5 человек, которые напишут мне, обозначат возраст ребенка, проблему ребенка, и я постараюсь выслать сказку. Хорошо? Рахмат. Так, я уже вижу, уже кто-то пишет мне. Хорошо. Жок, 704 706. Анан 106. Саламатсыздарбы, уруксатпы? Да, конечно. Мен жазганга үлгүрбөй калдым. Сабакка бир аз кечигип кирдим, бирок мен теманы толук түшүндүм. Бул жерде мындай да. Азыр көп ата энелер мигрант да. Алыста жүрүшөт, балдары тайэне чоң энелердин колунда калып атат. Ал балдары сагынат, бир жылда бир ирет келип кетишет. Күтөт да ошол учурду күтөт. Бала деген баары эне атасы менен болгусу келет экен да. Анан алыста жүргөн эне аталарга биз кандай сунуш айтсак болот? Келгенде, кетип атканда, же болбосо алар күнүгө эле телефон менен сүйлөшүп атат дейм. Азыр мүмкүнчүлүктөр көп да. Видео звонок менен сүйлөшүп атышат. Ушул учурда алар кандайдыр бир ишеним балага жаратып, мен сени таштасам да мен унуткан жокмун деген бир нерселерди деле жомок иретинде айтса болобу? Же кандай сунуш айтабыз ал ата энелерге? Чоң рахмат сурооңузга. Абдан сонун суроо. Абдан көйгөйлүү, да? Это очень большая проблема, когда мы оставляем своих детей. Очень большая другая тема. Но да, родители звонят по телефону и говорят, да, я по тебе соскучился и так далее, и так далее. Это очень хорошо. Но тогда мен уже айтпадымбы, да, баланын мындай мээси анализ жасай турган мээси еще иштей элек. И аны кабыл деле албай коюшу мүмкүн. Они все равно могут не поверить, да? И тогда сказка — это самое лучшее средство, чтобы пробудить эмоции и поверить в то, что родители их любят. То есть мы рассказываем такую сказку про животных, например, да, про животных, что мама животное почему-то уехала, да, ушла, улетела куда-то, но она все равно любила. Знаете, очень хорошая сказка есть в Советском Союзе, вы видели или нет, «Серая шейка» деген мультфильм бар.
ооба. Прям ушуну, вот сейчас прям посмотрите, если вам это интересно. И ушел серый шейка, да, там прям видно, да, что мама улетела, но потом она прилетела, ну, и она говорит, я так тебя люблю, Дейт, я так по тебе скучала, и я вернулась, я очень рада нашей встрече. Тоже это очень хороший вариант. Поэтому те, кто э, этим родителям можно посоветовать сочинить такую сказку, и если они сами расскажут по телефону ребенку, то это будет здорово. Если они не могут так, ну, это сделать, то хорошо, если такие сказки будут не один раз, а несколько раз будет рассказывать тот человек, который рядом с ребенком остался. Очень часто дети, когда слышат такую сказку, они всегда говорят, а давай еще раз расскажи, еще раз расскажи. И мы понимаем, значит, работа идет, значит, действительно мы попали в точку, да, и действительно сейчас что-то с ребенком происходит. Скорее всего, если мы сочиним такую сказку, то ребенок будет постоянно просить ее. И таким образом он будет восполнять свой эмоциональный дефицит в душе. Очень хороший вопрос, вам огромное спасибо. Рахмат сизге дагы. Я подумаю, надо такую сказку, наверное, сочинить. Да. Хорошо. Рахмат. Рахмат сизге да. Так, все, уже больше не пишите, уже много написали, уже беште наши кетти. Все, кто написал, я постараюсь вам выслать какую-то сказку. Хорошо? Или если сама сочиню, успею, я вышлю. Ну, дайте только мне время. Хорошо? Bir, iki gün, 3 gün. Я вышлю все. Дагы бир сунушта менин оюмда, өзүмдүн оюм. Ошол жомокторду айтып жатканда эне толугу менен же толук кыргыз тилинде айтыш керек, же болбосо толук орус тилинде сүйлөш керек да. Аралашып сүйлөбөйчү. Анткени баланын тили өсүп келаткан болот да. Же орусча сүйлөп окуп беришибиз керек, үй бүлөдө кайсы тилде сүйлөп атсак. Мына ошон үчүн биздин балдардын, кыргыз балдардын тили кыргызча, нукура кыргызча чыкпай, ар кандай мындай билингвист болуп калып атышат да. Башынан эле орусча сүйлөшүп, анан где то англисче сүйлөп кетип атышат. Анан кыргыз тилин билбей калып атат. Ошон үчүн көбүнчө абдан өзүбүз изилденип окуп, урматтуу эне аталар, китептерден анан кыргыз жомокторун улуттук колориттеги, этнос тилдеги ушундай жомокторду окусак, ошондо биздин балдарыбыз ыймандуу болуп чыгат эле да. Мен орус мектебинде иштеймин, мугалим болуп. Кыргыз балдары орус мектепте окушат. Алар же орус эмес, же кыргыз эмес. Ушундай бир абалда, ушундай кыйналган балдарды көргөндө мен ушундай зээним кейийт да. Анан мен кыргыз адабиятынан сабак берем. Ошондо жомоктор 5-класста жомоктор өтүлөт да. Ошол кыргыз эл жомогун окуганда алар үчүн бир ачылыш болот да. Баягы кичинекейинен эле кыргызчаны, орус тилин чала була билген балдар келип алып эле кыйналат да. Дунган балдар билбей келет, өзбек балдар ушундай кыйналып келет орус мектепке. Анан кийин алар жана репка, анан тиги буну баарын окуй берет да. Ал эми кыргызча жомокту окуганда алар үчүн мындай элестөө дагы аз болуп калат экен да. Ошон үчүн урматтуу аудиторияда кыргыз энелер отурсак, биз ар кимибиз өзүбүздүн тилибизди өнүктүрүүгө дагы салым кошуп коелу. Бул биздин тикеден тике биздин эмебиз да, милдетибиз. Эмне үчүн эне тил? Эне кайсы тилде сүйлөсө, бала ошол тилде сүйлөйт. Азыр биздин энелер алхамдулилля дегенде сөздөрдү кошуп кетип атабыз. No деп чыгып атат балдардын тили. Мына ушул жомок дагы тилди, баланын кебин өстүрүүгө түстөн түз таасир эткен нерсе да. Бүгүнкү сабак үчүн терең ыраазычылык билдирем. Билбеген нерселерим көп экен. Сизге мен абдан ыраазымын. Рахмат, урматтуу энелер. Рахмат, сизге чоң рахмат. Действительно, сказки нужно рассказывать на том языке, который ребенку понятен, который он может принимать подсознательно. Потому что мы же говорим, что если мы хотим воздействовать на ребенка, на подсознательное, да, менять его поведение, его проблему, исправлять через сказку, это значит в подсознании, то мы должны говорить на языке максимально понятном ребенку. И да, и сказки это самый лучший
инструмент для того, чтобы учить ребенка родному языку. Если больше вопросов нету, я всех благодарю за то, что вы были со мной все это время. Я благодарю вас за то, что вы хотите быть хорошими родителями. Это очень важно, да, в наше время. Это очень важно. И у меня всегда теплое отношение к тем людям, которые хотят чему-то научиться. Еще раз я сказала, 5 написавшим я обязательно отвечу, и я всегда буду рада ответить на ваши вопросы, но в течение рабочего времени. Всем всего хорошего, хороших сказок, легкого воспитания детей. До свидания. Жакшы калыңыз, рахмат. Чоң рахмат эжеке. Сабагыңыз сонун болду. Ишиңизге ийгилик. Рахмат.
Кандайсыздар эжекелер?